Ana. Hello guys, I'm teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carla. Hey guys, teacher Gabriela here. I am teacher Ingrid. Hello children, I am teacher Jade. Hey kids, I'm teacher Jessie. Hello guys, I am teacher Manu. Hello guys, I am teacher Milena. Hello guys, I'm teacher Raissa. Hello guys, I'm teacher Tati. Hello children, eu sou a teacher Jade e na aula de hoje nós vamos revisar os numbers e os toys e vamos fazer um game muito legal. But first, let's sing the Hello Song! Então, o link para nossa Hello Song vai estar aqui na descrição. Vocês podem pausar o vídeo, a nossa aula, podem pausar a nossa aula, clicar no link, cantar a nossa Hello Song, que tá super legal, e depois voltar aqui para nossa class. A teacher vai estar esperando. Ok, children, gostaram da Hello Song? Yes? So now tell me, how are you today? Are you happy? Sad? Angry? Or sleepy? Today I am happy, like this minion here. And you? Alright, that's good! Now, let's look at the window and see how is the weather today? Alright, so today it's sunny, it's a sunny day, it's a cloudy day, it's a rainy day, or it's a windy day. So tell me, how is the weather today? Ah, right, that's good. Now, children, let's review. Então, a nossa review de hoje vai ser dos numbers. Então, vamos ver se vocês se lembram de como a gente fala os numbers in English. Ok, so here I have... What number is this? Number one! Perfect! Então, todos fazendo assim o number one com o finger. One. So, let's repeat. One. Perfect. And now we have number... What number is this? Yes, number two. Agora todos fazendo number two com o finger. One, two. So, let's repeat. Number two. Two. Great! And now we have number... What number is this? What? Yes, it's number three! Então, todos fazendo number three com a hand. Three! Now, let's repeat. Three! Great! One, two, three. Three! And now we have number... What number is this? Number four. Good. Agora todos fazendo number four com a hand. One, two, three, four. Now let's repeat. Number four. Yes, that's it. Number four. Great. And now let's see number... What number is this? Five! Great! So we have number five. One, two, three, four, five. Number five. Let's repeat. Five. Perfect! Ok, children. Então, hoje nós vamos até o number five. Good job! E agora, nós vamos para o nosso game. Então, no nosso game, nós vamos ter alguns toys. E no meio desses toys, nós vamos ter os numbers. E
O name desse game é a nossa Magic Toy Box. Remember? Vocês se lembram da nossa Magic Toy Box? Yes? Ah, great! E vocês se lembram também que para a nossa Magic funcionar, nós temos que shake our hands? Nós vamos falar Magic! E aí vai aparecer um toy. Quando aparecer um number, nós vamos fazer algum movimento com o nosso corpo. Então, nós vamos jump, ou nós vamos clap our hands, ou nós vamos touch our nose, ok? E aí a teacher vai falar pra vocês qual dessas actions a gente vai fazer. E aí nós vamos contar o number, ok? Quando aparecer aqui, aí nós vamos fazer juntos, ok? Então, vamos ver agora se vai aparecer um number ou um toy. Se aparecer um toy, a gente grita o nome desse toy. Se aparecer um number, a gente faz as actions. Combinado? Are you ready? Estão preparados? Yes? So everybody shake your hands. Todos têm que shake your hands, senão a magic não funciona. Ok? Então vamos lá, shake your hands. E magic! It's a number. Então nós vamos touch our nose. Então, vamos só one time. So, one. Great. Again, one more time. Deixa eu ver se vocês estão fazendo aí. One. Great. One. Now, let's go. Another one. Shake your hands. Todos ajudando a fazer a magic. E vamos lá. Magic. What toy is this? What? Yes! It's a truck! Good! It's a truck! Now again, shake your hands and let's shout magic! It's a number! So it's number 2! Então para o number 2, we're going to clap our hands. Okay, so let's go. One, two. Não vi todos fazendo. Let's go again. One, two. Agora sim. Very good. Let's see the next one. Shake your hands, and one. Let's go and magic. What toy is this? Hã? Mais alto, a teacher não tá conseguindo escutar. Louder. Ah, perfect. It's the ball. Great job. Let's shake our hands. And one, two, three. Let's shake our hands and magic. What number is this? Number 3. Então, para o number 3, we are going to jump 3 times. So, let's go, everybody. Todos com a teacher. 1, 2, 3. Ah, very good. Jump 3 times. One more time. 1, 2, 3. Perfect. Now let's see the other one. Shake your hands. Todos com a teacher. One and let's go. Magic. What toy is this? Perfect. It's a car. Good job. It's a car. Let's go to the other one. Everybody shake your hands. And magic! E, children, eu acho que não são todos que estão fazendo assim com as hands para magic funcionar. Então vamos lá again. Shake your hands. And magic! Aê! Good! So, now we have number
number 4, nós vamos touch our nose 4 times. Então, let's go. 1, 2, 3, 4. Agora vocês. 1, 2, 3, 4. Very good. Now let's see. Let's go and shake your hands. Magic! What toy is this? Great! It's a doll! Well done! It's a doll! Now let's shake our hands. And magic! What number is this? Number 5! Great! So let's clap our hands 5 times. So let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Great! Agora mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5. Perfect! Good job, children! Então, esse foi o nosso game de hoje. Children, chegamos no final de mais uma aula. Espero que vocês tenham gostado e se divertido bastante. See you later, alligators! Bye!